Karibu daktari ase studio. Mbuya mano, Everlyne, as a married on a physician, as a wasomi bwane, na inde ongo kolega si as a town ya ito ya Bosongo, inakitari ya kurukuwa wasi specialist hospital. Gaete na bonda kore abwase introduction. Sawa, karibu sana daktari. Mwancho murigere bana una kwa igure oyo no munyagetari korwase enyagetari ya Oasis. Oasis ne nyagetari embe gotoka ase omocho Bosongo gaiga na ritko rero ntochie gosanga amanke ekarongo kwarigani ove na intwe goika omoiro asumurubiro Okomenya Okuya Kebochenu erio tobe to kumanya na wesomia kabana intwe ko omoiro na incheri teriane ni gonkoro kwa Everlyne Osero. Daktari na indengo kwarigani eriobe gukumanya mwancho murigereria nkeke torachitoko batugukwanira ritko rya rero. Mbuya mono na inde rero etwachaiga se station ya ito ya Ndizi TV eria to manya abantu ba minto kuhusu oborwairo gotokoroka nga high blood pressure ose hypertension ya se inganarinde. High blood pressure ngisago tema ko kebeka ige ko ba ekero mubere onyorire omoskumo wa manyinga until again to kerito koroka nga high the blood pressure reading ose BP ya chire igoro kiwango goetani ogosoma kolikwa 140/90 na indogo somoku agogo tokari yo monto achire nyagitari ose no endiri areka kabwate machine eria ya high blood pressure measurement kabekire asokoboko onyoranga pressure ya achire igoro gwetania figure inatebe ya 140/90 nkore gotebanga erie rabe regarded nga normal blood pressure na erie between 120 mpaka 189 139 iya igoro na reading ya inse koro ku diastolic na ebe inse ya 90 au mpaka 70 bana ekero goteba pressure gusekero kirokende ekero gotete goteba na pressure y'umuntu nigo ere inse kegima asekerengo kire nakina inde ningiye kwirira pressure yo yaira na inse pressure yo muntu nawe na ere koira nanse asengenche ebinto awo ekero mon tata iko rendo mubere oye kiwango yoko ta tumia fluids tisaine aso mubere waso ase state tokorokanga dehydration ria macha kete kabisa mubere abago kora pressure yao trimbokense ekende une miaka konya koenda nkonyorere nga normal mechanism chio mubere chirichigo control blood pressure chiachakire go care paka bono asengenja nerves chio monto chitaigo korabuya chanyoranga nchirigo control pressure yo monto buya paka yachaka go care gochinse ekero togote bekero gusekwanyorira umuntu abwate pressure iri iguru muno kerukose nke part kiyo mubere okonyora koba affected muno mbuya mono ekero pressure yo muntu yabeire iguru egeka nainda tamanyeti asitwa ikire bono nabonda atakente benga asense yaito tomenyete mwanya bantu pressure yae ya beire gego kinegeka abantu batamaiti ekero bare chinka nainde dakieta keire twanya konya gopima ekero muntu gwaikire miaka 35 go chibosio mbuya gwapima rimo gosekabere omwaka kwanya komanyanga pressure ya ombuyere ekero ya chire igoro egekaigo ngoje areta madara kere bono omubere toikonya ko function buya nainde wacha kwanyora effects buna bono amaiso achaka ko ba affected ta korobia osikwanya ko twaro mutuo go gwatirio karioka ose no ene chinyigo cha saligu sengenje ya pressure yere igoro ose nainde kwanyora no ena maute gochia magoro igo neta keire twa tochake ko ba active twamanyanga goika tupime pressure ye
riri twanyorera ibaga kerore town yari echiro na beta kere kwa etanya gitari na ro gwara pima pressure. Daktari kero kende kwa babere ko gotebna ekero mundu ikire miaka wetani miaka 30 gochigoro ni gabwenta pima pressure kuno kotaka goteba buna onde bwensi ogwate miaka inse miaka 30 tari gochigo se miaka 30 yu tari gochiko tari kwambukirwa go tari konyora burwere bwa pressure. Mbaro bake eke wango tokorokanga 10% ase kemombo bago tabanyora pressure mapema bari bande bange bare 90% bago tabacha konyora pressure gwetani miaka ya 30 gochibosio 35 gochibosio na pressure rige gocha ngora lakini yende egocha yanyora abanga bake kidogo egocha asengenjo ya bintu bire tokorokanga secondary causes ndobwate bone bintu buna hormones chiko ba produced more than chitakeiro mubere asa abana baraba ke kidogo gose twanyora umwana kanyorire infection ye chinyigo ekeraro moke tachi abe treated buya mapema chinyige chichike gosareka ngocha chire chageto amadara ya pressure so muntu ngamoke lakini eke wangu eki ekere egeke ake asa population ya mwanya bantu oborero bo gwakwanire iguru ya pressure anene nkige kuboreta. Asante ntewe ganga pressure kulingana na utafiti elia beirege gokoru ya chire koro kigunga ige ya rentiru ne bintu ebinde torabe tokonyara go control ne binde totanyare go control ebintu totanyare go control ne bintu buna bone miaka yo monto ekere miaka ya chire ngo ikera se bono emikio monto ya stiff so that pressure bono teiko amanyinga taigweta buyabuna takeire na inde achaka go kore nkoro yaka na pressure igoro ebintu binde buna race maiti buna ngo koro ka race in ekeusi lakini aba tore monto mwa ngozi ngumu asenda ndakiroke into twarekanire koru studies nga into ko affected mono kobwa omonto lyo ore the white population kose omosongo ego omo Africa nata keira manyenga pressure yengo affect yero omo Africa mono kobwa kabere gatatu kobwa omosongo na ende ga manyenga ine risk factor ebinto binde mbiri birabe buna bono biriora control buna bono obesity komenta umubere ekilo kolingana nechindaga toko ya koli mbu ya umuntu kwanya go checking weight yao teko enda igoro mono pake BMI yao ya ikase akoro ku 25 and above ebinto binde unabono gotumia maru ngocha leta madara pressure baadaye okonyu sigara yaro kanjega koleta madara ayu nebinto binde bya somiru bigocha byaleta mangana pressure na kie kibono togo cha twataka totebenga eka twachira se gotema go prevent bina bye bintu togo chigo kwanira pero kende ngwatebera buna ngwaika gusengwa manyu manchu murigerere buna race ngogerere abantu tobwaterisa nguri mwamu ngonyora tureka oburuire bwa pressure mono inkige koirera abantu abamwamu banyorera abanyoro oburuire bwaso bwangu kubwa abantu abarabu ebintu mbire in science twarokire nga genetic predisposition ekero utafiti ya koliru over time ya chile komachikoro korokinga oyore ngosi emwamu ntore predisposed ntore a bit more exposed to a effect yokonyora pressure asengenjo ya genetics chaito the genetic makeup yaito nere weaker as a genetic composition yerago kore kwa onyora pressure kwetani nabo mo Africa na nchire ko
korete bintu ebyo musongo bya isiko buna bono chindagera chiri processed foods twabere togo gitumia entere taringia mpaka bono twachakire konyora twa emibere yakinire ya etani buneta keire paka yachaka koreta madara aya nkaetenga ebinde bado mbigenderete konya koba studied gotema go explain why pressure aso monto omomwamu kobwa olio ole white nkorere ngotebangana bari chinse chiri mbabwate healthcare system werengia gocha ya monitor bintu mapema kobwe yaito ya ensemo ya Africa na inde igongo nkoma chibare go pick problem ya pressure bwango mono kobwa into chinseme cha Africa. Naki omontekera bwatuburiro bwa pressure inki kera muirira manyabuna na bubwate gose ebimanyiriro nabage byorokera bira muirira ko enda nyagitari gupimwa gose kwenda gose gukagera muna na bwatuburiro bwa cancer bwa pressure. Asante sana Everlyne. Ntebeiga pressure especially tokorokanga essential hypertension nere nyingi twatebere 90% yego affect yo muntu emyaka ya chirake gochi 35 40 gochi osio egeroro moke arontu ateba ebintu biri umuntu raligie kero pressure yawe yatokirere igoro mashida etinyigo gose hormones tia mubere buna bono ekintu gekoro ku thyroid hormone gose kende gekoro ku adrenal gland go secret kere hormone yego ya beka pressure ko enda igoro osemeki gocha iga asabande gotaka kumanyanga ki ngomubere pressure atware ngoche ya chaka koro ki signs tire very subtle igona ebwe kora teme ko ba korengere ringa na vera ben pressure ba konya gukwana tinko enda check ebintu bono buna omutugo konya gugwati ryoka amaiso gotaka korora amatatuli konyora tu pain ota explain yo mubere buna bone kuba ke konya goitora gose kwanyora omugongo konya gugwati ota ikomanyanga nkieke na bintu binde binge lakini teri nga very specific mono no mutuo gojo chaka gugwati o monyere koru especially maega mutuo gugwati koru maega goiko manyenga pressure na vera benero ya chire na inde kwagenda gwa check mapema wekere yararoka n'abantu mbaro konyorekera babwatuburiro bwa pressure kwanyora umuntu akurigamura kotonya amaji kuri umubiri inki urakwaniriguru yenganiyo ekero umuntu achakire gotwara effects bune icho igo ekemo na vera abenga no rio bwate secondary causes cha hypertension yitwateba bune thyroid gland yekonya go secret hormone yu asubonge ose gland inate abekoro ku adrenal gland gote ya secret ebintu buna asege songo tokoroka catecholamines vya imoki pressure na inde vya oroki no go sweat yoko go sweat na inde na bokora abe esaini endenga pressure yaberegeka umubere paka ya chakire koreta madara buna bono enkoro ne na bera aba affected egaro kwanyore buna bone heart attack suddenly kwachaka koigunga pains chiachirege kuba chinyinge na inde apart from that kwariga muire mono bwana goiko chaka go suspectinga na vera abenga ne pressure ya ikirego sali emekie nkoro. Okay, asante daktari. Asingencho yechinga kinebiro nigo ntagete otokwanera ke iguru yoboro irobo bwa pressure gose ngo bwena borekera umuntu abonyorire gose na kiboko ba treated. Nkwane iganga obu yambolinga utafiti yakori rukomanyanga ekero kwa ikire ko manyanga no bwate uburwairo bwa pressure cincheranchire nyagitari ari togo tatwa kwanera abantu bamanya komenya buya ase chindagera bago chikutumia ase bako buna bako nya komenya
rituko ase rituko banya komanyanga ekero gochigokora egasianka nero mbuyere wakora paka kwaigunga kwariga moirake ngochere yakonya ekero gokeyo mubere ekero kwanyorire nga doro monene na inde gwatema nga kwanya gokora egasi na kwa avoid chindagera chirarete okomenta chikiro ebinto bune ebingo chatore twabakwanira buna bono chinyeni nebinto ebia otumia ti amatunda aya ebinto buna amakimaya tokonya kori ekero konya kobeka obokime esani mbuya kwa bopima kere onya kobeka borio bonene igo bono nkonya komentore carbohydrates yobobere kwanya komenta igo kari chinyinge na amatunda amange eina advice togo chatwaba egia gatatu apart from exercise ne chindagera amariogo naro aitogo twago chaki aya pressure na inde ngocha tore twanya ko monitor ekera aerire kwa manyanga marioga na aerire nimbwate clinic in the book tubuna bona ari Oasis ntobwate clinic ya medical outpatient clinic na inde ngocha kere kiarigere paka complications cha kirego gocha ase amangana a pressure igo amariogo naro ayo muntu gotumia nabora chake ne elimo osabere koringana na bila pressure yawe konya ko respond no mubere igotate buiso gutumia marioga ya nakubwatia machikari kwa iruno munyagetari nabo pressure yawe kwirana nomo kabisa na ine gento neba ekenene kabisa echumbi tokonya kubekera emesa igoro telingia mbuya echumbi eri abeke ruriko okorero konya ko mente chumbi nero nabe ya chakire korrekana nga nebwate effects no komnya komenta pressure chomuntu igo ekine kende otakire liritu agukwanire kwa mayanga bono no taringa to rie chumbi lakini tote anga kwaye kei eri emesa nye kei kabisa osonye tige yabeke ruriko nke igo ke bado mubere no ganiti otware chumbi yae kubwatikana n'obumanyi buri obwatasa amangana pressure nabuna gwatwerere igoro ya amangana pressure abantu nabange isikubiga babwato buroro bo kero kenekera abanya abarwire bakire ase enyagetari eno ya Oasis naki mukurwa bokoreri bwoko bwenya gose bwoko bakonya kurwa so burwire obwo ekero bakira ase enyagetari eno mbuya mono enyagetari ya Oasis yaberege gutwara ebifaa bono byo gokonya kumanya mapema igwekero gwa ikirari egentege tanga ntokorera ari umurangu no gupima pressure yao twamanyanga kire ekero mo sister goso monasi ori orari arorire nga yachire igoro mono ngo ikaye gotebyo munyagitari ori ogochikomoranga digere pressure komachiko endere igoro korwororo nabo muntu gochaka na inde gopima father kororanga bono kia tokirekere igoro ya retira madara ndonsi igonto bwata barwaire aba dakitari bakorwaria rwaire ya maiso nabo to ko baira to isa kwanyora mbabwate sidei gose twapima manyinga korora chinyigo bura chigo korora cholesterol levels korora nesukari kere esukari nero ngotere ya soase pressure asabande daktari asinjo chinsa cyato bwatire kero kende ni maito mwancho murigereri otorigerere tigari nkwebori are naki gose natete gukobori araisa gocha sinyagetari eni Oasis konyoro bwene kera bwato burero bwa pressure gusuburero bunde bonsi nabega gutumia ikadi ya NHIF bono kadi ya NHIF serikali yaberege goteba kero muntu atware ngokorere gasio igoko onye konye bwate inchunero torore buna egotumeka na inde kwa make sure nga kwa yaka neire mapema na liego gokonya engana yawe yo mweri obwate go cyase umurigereri oresiko gaiga kero kendo gose nonde obwato burere bwa pressure ninki ora motebi na inde igoro yo bokorere bwino asenya gitari ya Oasis onda tebe iga kwanza asante ase Ndizi TV kobeka eketengeke na gogekora kebe important na inde mocho morore mwakibeka kiabe getambe bono itoko batebya abantu baito mangana buya egia kabere pressure de bwate tiba igo ekero kwanyorire to chibwoboe na inde gicho bwatia magisa itu atebire na inde gwachenya gitari kwa bwatia machiko buya no control na inde avoid ebintu buna chi stroke egio moerio nkeringa wangoiga tariki 10 mutienyo yo gocha ndocho tutware screening camp
egocha go test abantu ekero ogochari free of charge wapima pressure aine twapima ebinto binde nabona mache narongocha ratotebia mang'ana ndoche topime na esukari abu twaadvise abantu igogera be free screening camp. Nabera be omurigere narore ase chinsemo chiare na ntamaite ase nyagetari ya Oasis yere na inde gose ekera omondate tegubuke clinic na kiara arabaikere. Ase mitandao oisa koenda Facebook ntobwate Oasis hospitals oisa ko rigereri nabo konyora chinamba chaitari oake obuki appointment. Ria kabere nabo gocha bosongo ekero gwaikiro angari na MTC, KMTC. No, enyagitari enene ya Oasis yegotoka. Bono. Asante sana daktari. Mbia mano. Mwancho murigerero Ndizi TV bono buna kwa iguro no munyagitari twabwate Dr. Bosire Mumanyi korwase enyagitari ya Oasis na oberera gusangana into amanke iguro yoburwaire bwa hypertension bono burwaire bwa rokanire kova ogu muchando munene asabanta bane abanke anene abe myaka menene na nigo babire baguchandikana bono nigo omunyagitari agutumanya buna enyagitari ya Oasis nigo ekurwa bokoreri burobuya na igo ekero bwato bokongu otari hypertension yoka ose amarwere chinyencho au nabo kwenda obego konyoro bokonyi kero kende one ko bwateri bori igoro yoborwere obo erego se daktari atabaga gukwanira asingencho yechinsa nabega kurwe namba eryo bego kumuboria abega gokonya agokonye akumanye naki oratware obokonyi bemana sogochora korigereria Ndizi TV nabo obwansu obwo mugusi ye negetase nige okoretera umuroberio obwo Okomenya Okuya Kebochenu kera ritkoria Jumatano igo no mwancho murigere to basa guskanda beto kumira n'abanyagitari abanke iyo to kwanere amarwere y'ekinyencho na kumanyinchira yo gwetanga kurwase amarwere yo gose asokobwenya ekero gokorera daktari to so kurwase studio manyo mwancho murigereria aise gotaka gukoboria kende yonsinga yarakonyore mbuya mono oisa gotaka konyora ongotoka asakoro ku Oasis Specialist Hospital ground floor ekero gwachirari nabo koboria abanyagitari bakorigeria marwaira pressure ne sukari ose marwaira yataiko baru ngai bagotoka nabo bagotebinga clinic yaito kia medical outpatient clinic no ge gotoka Oasis yali na inde mwesi mwa aligani gumoche tobarigereri tumanye emebere ngambuyere mbia mono mwancho murigereri bono haiga no to wika omwerio wika ewike gocha haiga to chigosanga mange ase kumanya igoro ya marwere au ayo trawe to gusanga n'abanyagitari korwa chinsemu mbia mono asogochora koba na intwe eretariane Everlyne Osero kero mukunyera buna no gendere nabo kwendera gutubwatia hawetera chinsemu chimitandao Facebook na YouTube Ndizi TV News nabo igaso mutandao Twitter tubwatie wetera @Ndizi TV News. Ndizi TV, Ubwansu.